mida sellele peolena sai. Oi, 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 ai, ai, ai. Suvestuudios on külas legendaarne Karl Madis. Me üritame teha muusikat, mis peaks igal ühele midagi pakkuma. Suvestuudio valutab Tuneesia eksootiline muusikakollektiiv. Rahvusvaheline joogafestival kutsub kõiki meelerahu ja tervisehuvilisi Haapsallu. Kõige lihtsam joogaharjutus on naermine tegelikult, et see annab väga kiiresti. See tuleb meil väga hästi välja. Hetked on head, mul loojad. Eestile Eurovisiooni võidu toonud Dave Bentonil ilmub uus singel. It's a happy love song. Ja anna mul juud, et teha sangeaks, et ammused jääks.